Nyoe cuntoh jih meunoe mi. Na sidroe aneuk neuh. Ureueng droen pasti bandum peureulèe neuh calon meulintèe ataupun lakoe ataupun peurumoh aneuk neuh beugöt pasti lagèe nyan. Na sidroe ureueng cukup lagak, harta sép, wajah tari, agama na, beuet ijeuet, ikula sampai jeuet keu profesor, dan umu mantong muda, ka geukeubah keu aneuk droeneuh. Hana suah jeulamé lé ukheun. Meunyoe nyang inong hana suah jeulamé, meunyoe agam, item jok jeulamé meuteureutoh manyam. Lagèe nyan ka geukheun. Meunyoe kira-kira dan geupeutaba bak geutanyoe, hana tujuan sapeue, memang karena peureulèe geuneuk peutoe deungon aneuk geutanyoe. Ék tatem? Tatem, pasti tatem. Hai meunyoe lagèe nyan, pasti tatem. Óh lheueh nyan lheueh kawen ngon aneuk tanyoe eunteuk geujok rumoh lom, geujok toko, geuyue meukat, raseuki jih geupike lagèe nyan, óh putôh raseuki geujok, pasti tatem. Nyan keuhidupan dunia. Pakon Ramadhan nyang ka geupeugah lagèe nyan, tapi tanyoe hana teubuka pikeran. Ha, dalam keuhidupan, ci peugöt Ramadhan nyan lagèe sidroe linto nyang akan geujok keu aneuk geutanyoe. Ka lheueh na jeulamé lé sireutoh manyam. Ka lheueh na keusiapan, ureueng tari ganteng. Jadi, tateurimong, maka Ramadhan watèe geujok lé Allah Taala, tateurimong deungon seupeunôhnya ci mubiet-mubiet dalam buleuen Ramadhan. Oh, Teungku, hana peue neupeugah kamoe ék, bak peugah jaweueb ék nyan beurangkasoe jeuet. Tapi nyang peubuet lôn seundiri kadang-kadang han mampu tajamin bahwa tanyoe akan mampu tapeubuet. Maka uroe nyoe, na masa untuk talatihan seulama 25 uroe teuk untuk tasatoe bacut-bacut kiban cara Ramadhan geutanyoe beujeuet lah Ramadhan nyang meurumpok barakah di sisi-Nya Allah. Ha. Mana nyan lom, peue-peue mantong nyang peureulèe tapeurhatikan dalam buleuen Ramadhan. Óh lheueh nyan na peumahaman ureueng kadang-kadang syahwat tanyoe, nafsu tanyoe nyan maté, han maté nafsu. Karena manusia diciptakan oleh Allah geubri akai dan geubri nafsu. Saboh keuwajaran apabila na sidroe manusia na nafsu dan na akai. Teutapi watèe buleuen Ramadhan, nafsu nyan ék tamat ulèe lé geutanyoe. Ho nyang tayue jak, jak. Sehingga jeuet keu nafsu mutmainnah. Meuhat meunyoe geupeugah maté nafsu, hana nafsu mutmainnah. Ha, jadi Ramadhan nyoe beujeuet lah diantarkan udép geutanyoe beujeuet keu nafsu nyang mutmainnah. Ramadhan nyoe beujeuet diintar geutanyoe keu bèk-bèk jeuet keu nafsu lawwamah ataupun nafsu-nafsu amarah. Watèe meurumpok ngon gob beungoh cot uroe seupôt saleuem beda. Watèe tadarus di Darul Imarah, beungoh jak poh 8. Kiban keuadaan ibu, ada nyang cuda, ada nyang bahasa kampung meunan. Göt, alhamdulillah. Karena beungoh. Cot uroe meurumpok ka hék geubeuet. Ka hék beuet tadarus inoe, meurumpok cot uroe, cuda. Ho neujak? Hai. Neujak u pajak, bèk gabuek-gabuek beuh. Nyang ka cot uroe. Seupôt meurumpok meuteusigoe teuk, watèe teungoh beurigèe ngon lakoe. Lakoe pih han, tujoh boh mazhab. Kiban keuadaan cuda hai. Neuteupeue tapak lôn leubeh rayeuk daripada tapak droeneuh. Nyoe silop nomor 42 keunong bak jungoe nyan. Ka emosi seupôt, beungoh teukhém keudeh. Seupôt han ék kendalikan amarah. Maka geukheun lé Nabi geupeugah, meunyoe tanyoe teungoh beungèh lam puasa, inni shaimun, lôn puasa. Na cit ureueng, lôn puasa, preh lé puasa beuh. Preh habéh maghrib lé beuh. Nyan ata lagèe nyan peureulèe tajaga. Malam nyan, tanyoe tamong syurga bèk pernah neubayangkan deungon ibadah. Tamong syurga, pondasi nyang intat tanyoe untuk tamong syurga nyang paleng pertama adalah hati. Hati tanyoe. Jadi, meunyoe na ureueng geusujud, geuruku, geutahajud, geuibadah, geumeuseudeukah luar biasa, tapi meunyoe até gohlom meurumpok göt, maka hana akan tamong dalam syurga. Pakon? Até nyan nyang peugöt ridha Allah Ta'ala. Maka geukheun bak definisi puasa Ramadan, biniyatin khalisatin. Até nyoe nyang peureulèe tapeupah, maka tacok teuk momen lam buleuen Ramadan untuk manajemen kalbu. Na pernah neudeungoe? Manajemen kalbu, peue makna manajemen kalbu? Taatô frekuensi até tanyoe beupah. Até tanyoe beutakarrub ilallah, beuseuring ingat kepada Allah. Dalam buleuen Ramadan lah tahadirkan hal-hal yang memicu kita untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.